लिखा था, कार्बी माने पहाड़, आंगलोंग माने মানুহ। कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल के श्री तुलसीराम रंगहांग जी, कार्बी आंगलोंग korte ingjir kedo-an aphan ta neli kardom pajir-iklo. Karbi Raja Shri Ram Singh Ronghang जी, कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल के श्री तुलसीराम रंगहांग जी, kardom. La Assam government atum abang corona pu koilok amat hemdeng chok. Lasi non tarik 8 alongsi case ingthur hi pu alam do. Arnisi tarik 21 a case jutdet pu asonte hedi election avelo. Lasi Modi nangkesun ke ini le nangkesun ta bali. Oh, lahai alam Chief Minister pen chenglok, la India government apharman si itum case ipi bina. Apotsi laso case si itum harang pahaidet. Aron ado ke hai aphan, haidet pulo tangte latum si chingnangpo. Lalo alam lagi. Lahai pen amatsi ha corona pini pakono, corona ke avelo mati ta. La Chief Justice aphan abang corona koilok amat hemdeng chok. Lasi non tarik 8 along case ingthur-i pu alam do. Jongsi chokdet pulo tangte hedi election abang paphichotpo. Athe chiklo jon throk angbong non la kedotang voter list abang than lapsi akimi selam thu nangpo. A committee selam thusi. Anlo pulo tangte 1951 ateng pulo tangte netum kehang ke 1938 ateng. 1938 ateng setame to hala ane nangpi un-e pu seta 1951 Mikir Hills keseng un ahut laso ateng pensi itum aphan voter list nangselam pinangji pulo. Lalo pulo tangte itum tribal atum inglong aso atum hedi 96% do Karbi angbong pen. 69. Pulo tangte non tribal atum keche atum abang ko-an bang phli avelo. Lalo mati di. Non isi alam lo Bokajan asonson. Ke ilitum ke tribal atum ke jong. He, ningkan 10 le election thurno ta helo. Pi pulo pulo tangte keche aso atum lok si voter list along 17,000 ne do amen. Lapen ilitum Karbi lapen inglong aso pangrumpet pen 5,000 ta ave. Ke konatsi hailang. Lason athak si Howraghat lapu ta thalo. Lahai alam, lasi lahai pen apotsi si sikchik kachingvai ningve doji, lasi non la meeting jute de damvek nangji pusi la aphan nangkehanglo si nangke. Lalo alam nangke. Lapen ke alangli vangvek tha. Alam lo, lasi si kevanglo. Lalo. Lasi nanglitum ningve nangne. Alam abangke. Non ilitum Central Committee pen ta nanglangdunbomlo. Ya, picture abangke dak Korkanthi, Mahamaya abangke nanglitum ke dak ke haivekpo, non ateng pu nangke. Kehaiji atum si paphrang ponbom. Lapen ilitum Central Committee atum ta non abangke ladak Korkanthi Mahamaya kevang-o-det abang nanglitum matha, nanglitum nangbi dari. Kevang-o-det athe abangke dak ke nanglitum klem unlo, lapen nanglitum paphrangbomlo tongthek pusi itum an vang-o-det chok. Itum asar ta. Non itum asar J I Kathar ta nanglitum hala mobile along ani mana theklongji. Kedam nai non Chinthong, Amri, lapen neli ta Amreng lok si do, Jirikindeng nathu, lapen ke arnisi hadak Bithung lo, Tuliram Ronghang, amethang homosti gunda ke-ong nai adim lo, hadak itum aphan mei lok si batai kre si nangpridun lo. Arnisi ta sarpimar aphan hor parjun pame pame si nangketoidun, ajo. Oh, seta haladak mei ilitum amonit atum abang dothu-o mat hedi, amat un-edet mancholo. Thi pen chenglok, nanglitum dak Howraghat LA, lapen ke ladak Diphu LA, ladak pen an ilitum an abang chepahaidun aphan bor-i nangpo. Lapen ning theklong mene do nang, lapen ilitum haivekji. Dei, ilitum haivekji. Lapen ke non arnivangsi APHLC along ke monit kevang do non. Arnivangsi nangke-plus dun. Isi along lo pini dak Loringthepi along non Modi vanglo dam dam-etlo, isi damthu-etlo. Non nanglitum mobile along theklongji. Modi pisi kaningje ma, Himanta Biswa Sarma pisi kaningje ma nanglitum dak mobile ingpulo theklongpo ladak. Dei. Hala Modi vanglo, Modi abang kaningje thu abangke Tuliram Ronghang aphan ta pi ha, Tulsiram Ronghang. Mena na pu the. Dei, itum asi aphan he, Tulsiram Ronghang. Ako Himanta Biswa Sarma abang ningje thulo, Karbi mane pahar, Anglong mane manu. La non kaningje kanglam lo la dei. Oh, non hetlang kaningje, non khonta isi ta avelang. Inut Assam Chief Minister, arnivang Karbi Anglong kevang abangsi nangparlin do. Anke non kedobom BJP atum abang arisi kachardet mantu, kali utha. Jongsi kechokche binong pulo tangte penap penap ding matum press pipi nai sopo. Api ai he latum. La hello. Lasi non abangke Modi non pen batai plilo, la non BJP atum nangpajobai. Dei, pini an ke Hemprek alam puke he ta ave. Dak aningkan do ho neli paklangji ho, batai ko-an mana pachobai. Dak March tarik 26, 2009, 2009 aningkan, March tarik 26 dei. Kheroni along, aphrang a Deputy Prime Minister L K Advani nangsunlo, BJP ahelang laso ahut. Halaso ahut kaningje kang epilo, "We have a small state agenda." Mane itum BJP atum along laso a policy do, je Hemprek so hedi long, la longri so teman Hemprek so small state ki-create-ji kipiji aphan itum a policy do. 2009 aningkan lo lake. 26 March arni. Lapen aphi ako, la ningje kangdet aphi 2014 aningkan, 7 June, June tarik 7 2014 aningkan abangke, MLA election ahut, Dokmoka along, Joyram Engleng abang, Rajnath Singh aphan mano kedi. Anke Rajnath Singh aphan dak vandet pen pisi kaninglo hala higher secondary field along abangke. Netum BJP aphan mate itum a Joyram Engleng aphan nangpahainon, Article 244A nangtum akemang ke netum nangpachunpipo pulo kedi. Ahok ta ahok lo, Joyram Engleng haida haida lo, Congress pen puthot BJP chepharle phaklo council lo. Dei, anke laso aphi along ke Amit Shah vanglo dak, Den Arong lo. Komantu si vanglo, September 4, 2021, chuning September tarik 4. Dei, dak Den Arong vanglo, la tangke Hemprek aphan pusi monit atum ekdom chethor chethor lo mati kedo. Aphi pilo dak nangpikang ke, dak nangpikang ke longri kep, 10 seat open for all, MoS 2.3 along masi tok dak. Ako MoS 2.9 ateng pulo tangte hadak ketok along ke, ketok ke, dak Karbi Anglong Autonomous Council ta BTC mate Bodoland along ason athaksi DC atumsi dak ke power exercise ko, CM kalilo. Non hadak Bodoland along ta lason athak lo, hadak ta Pramod Boro ke CM pu tot tan cholo. Aphrang Hagrama do hadak power themu. Non abangke bang DC atumsi hadak ke angton dak kelang chari. Ke DC pulo na komat amonit lo, DC pulo tangte lake Chief Minister amonit lo. Dei, EM, CM kam avelo ladak. Anke non kapadu abangke pini tarik ko-an ho, pini abangke 26 lo kedi. Oh, 28. Pini 28. Pini pen batai phli lo laso BJP a government atum, BJP asongja atum, ilitum aphan tharve kethor nangkejor. Lasi labangso tharve kethor nangkejor pen apot ilitum kamanghudun atum nangdunlo non ta. Kamanghudun dunlo. Seta non ephrang kevangjilang arni abangke ilitum rat aphan ahok alam pini pen masi than nangpo. Dak meeting dun aphan nangtum arjuno, Hemprek alam ningje kanglo ma ningje kangke. Non neli pirthe ane lo ma chok ta ningje kangke do Hemprek alam ke. Akelet kelat ta ningjeje. Neli karjulong atum, karjulong ke, pherangke atum karjulong ke, CM Tuliram Ronghang ke, pini speech kepi along Hemprek alam paledunji pu seta lata paledunde. Hemprek alam se alam ke. Ana ke helo arni chingtonang, pini Loringthepi along kevang. Ne no, kam kam ave. Dei. Lasi, non abangke ilitum, lahelo. Non ke kapadu do kapadulo alam abangke. Prime Minister aphan chehang nangset, lapen ke Guwahati pen chenglok plane along kedo agari an ta hanglaplo. Monit an ta plane pensi vangtoilo. Pi pusi hangralo pulo tangte, kachinine alam abangke lalo, sidha alam ke lalo, Karbi Anglong mate Inglong aso tribal atum ke, laso BJP a meeting along ke dunnok nelo non ke. Oh, dunnok nelo non ke. Karbi Anglong pen phan 20 ba phan 30, 30%, 20% atumsi dun cholo non ta. BJP a meeting non kedun atum nanglitum mo mobile along chetheklong ile, ekdom konat ne ik kelot kelot ami apen abong oli pensi pleng set mati. Dei, lasi abidi kijutlo kijut kaveda kavelo laso. Lasi la non ephrang election abangke ilitum abangke ajat kenoi seta labangso a BJP aphan, labangso RSS aphan ke itum paremdetsi ilitum Karbi Anglong arlo ke itum APHLC a government si itum form nangpo. Lalo. Dei, lapen ke hini alam abangke, neli kapajutlo, hini alam abangke APHLC ke lake kadokave rat pu chingrumpet pensi amahang pathek asong bina. Apotsi ilitum ke high command hadak Delhi dam nangji, Guwahati dam nangji akam avelo. Ilitum high command mata la central committee malo, lapen ke rat atum mata ladak ke decision nang-en unlo. Alam abangke. Dei.